Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Ana? Uminak pa siya rin, manong? Diyak kaya't tipilay akas keng ka? Nagsakit adenggen, manong Nemi. Deta nga kinuna nilay, idi mapangkupas siya rin isuna. Iti ayan na nga balay ti ikit na. Nakatakdarag pala ang manong Nemi ti ridaw. Simbrek isuna kalpasan ng imbagana nga dinakano pagan ano ti pilay akas kanya. Idi ito mas dagmet ti ikit na. Ano kami ti masapul mo? Iti kaanakak. O may kukumang pasyarin, nana. Panangibagay ti natarnaw nga pangkip ko ken kuana. Ket nangig mo sa matiguna neta nga dinapagan ano ti pilay. Ken ores siyak nga akin na kaanakan ken kuana. Diyak ka ti pila kag balintong asawa ti kaanakak. Makasair, makapasakit tirik na manong Nemi. Dagitang inak nang ika. Sabagay manong Nemi, idi pa lang ubingak. Idadan nakam ko kat mauy-uyaw ako. Gaputa. Na idadan nakam ko manong Nemi, di amo kon timagna madlaw kon. Nga pilayak. Agkiksulak. Tabas basbasit ababa ti may nga sakak manong Nemi. Ida saludsudak kadinanang no api akas tuyak. Imbaga na manong Nemi ko na napulyo ak kano. Idi maladaga ak. Narigat manong Nemi tinariingak nga pamilya agsipud ta. Manalon deditatang nga Roberto gagangay laing nga agtagtagay balaymet dedinanang mi nga salume. Manong Nemi. Kalapaw ti pagnaedan mi, dulang ti panganan mi, basit laeng ti may dasar nga kanan mi. Tanaimot mo no na inot day di tatang manong. Nukastang umaraga, day dinanang isang kilo, karne baboy, adubwen na. Sanang tumabasit nga iwa at pamayan na. Kat numangang kamton, sagay sa nga iwa, iti may ikarga iti pinggan mi. Tako na day di tatang, inutan ti anak ko. Talay datadda na may karatay ito. Isun tuman insidente ito. Iti sumaro na panangan. So nga, simut-simutan min tumat manong Nemi. Tinited kada kami nga sa nga ilgat nga karne, nga adobo nga baboy. Kahit milaing manong Nemi nga makaraos kami. Na-istrikto pa di tatang manong Nemi na dinakayat nga balog kami. Dinakayat manong Nemi nga saan kam nga tumulong ititaltanon. Nasapa kami manong Nemi nga nasursuruan ti trabaho ti nagtibalay ken trabaho ti taltalon. Pito ka mga kakabsat manong. Ni manang Ellen, ti nauna, siyak ti may kadua, sa ni Diana, ni Janet, ni Dante, ken kastamatan ken ni Rosario, manong Nemi. Ket adu nga rigat ti nagpasarak. Idagbasa ak ti elementarya, mabainak nga umasidag iti kayan digiti ka eskwela ak nangarunan og kikinamatan da. Takasta nga ron nga pilayak nga ron. Wine, sakla nagunor manong Nemi, idadak ti grade 4 hanggang nagraduara kon manong Nemi ti elementarya, nagbasa ak iti high school iti inak pasukin man. Mauy-uyaw, maisasyasi, may laslasin. Nga siyak nga wawagan da iti pilay wano PWD. Iti nagbasa, nagkaraduara kon ti high school, manong Nemi, saan nakadagos nga nagbasa iti college. Ambisyon ko tagbalin nga maestro. Maestro a pilay, kunada. Talong atawan nga naistambaya ka nagtimulong itataltalon, manong Nemi, agiga nga nagdesisyon dagiti duwa kakabsat ko, ni manang Ellen, ni manang Diana, nga isudan iti agtrabaho tapno pagbasaed na. Idagbasak nga ruden manong Nemi iti kolehiyo iti kursok nga Bachelor of Science in Secondary Education. Dito meten nga na maamok ni Lai manong Nemi. Iso nga pasyarak
Ngam ko na naman. Nga di nakano kaya ti pilay. Kasama ten ti ikit na. Ngam pamuspusak ti amin manong. Tekonadan nga nung jak maala iti santong dasalan. Alaek isuna mabayan ti santong paspas. Duwagan sa aran manong name iti balay nga pagyanan nilay. Ket namuak na sa dinot ayan ti kwarto na. Aging kamanong name nga bimuludak iti agdan iti maysa nga rabii. Ket impang ko na itang agdan iti batog ti tawa ti kwarto nilay. Ket dito'y manong name nga inulik simbrekak nagnaak iti tawa. Idi ta maaprusak ken maagkak dagiti bigna manong name. Sino ka? Sa kikis. Siyak ni Flor. Ay itin kalay. Kadoon yaman ti mabasamak ka data. Nakasaganak ang mga kasarken ka. Natagikuak na rod nila ay manong name kat na ulit-ulit day din. Aging ka anagsikog. Nagraduarak idin manong naming sa anak pa ang nangisuro. Idi, tamapang kami mga asawan manong naming dayjay. Pulos nga dinak kayat ti inan. Jak kayat ti manugang nga pilay. Kasano to ang bayag mo ti anak ko? Kasano ka makapagpamilya kit pilay ka man? Nagraduarak ko na. Kaya't siyempre, mangisuro ak dumuten. Ay, wala tabukon. Ngayon mo rin no saan na kaya't manong name awan tinaramidan da agambot ta masigugmeten niya lay. Iso nga nagkalay sa kami. Kaya dito mismo nga den na di kita katugangak manong name tinagnaidan mi. Dagiti pa nang uyaw pa nang lalais kanyak dagiti tao kay sudat nagbalin nga karit kanyak tapno likas ta ket biyag ti pamilyak. Wen manong name naipas nga idin, tinauna nga anak mi, nga ni Kathleen, manong nemi, idirogyakon ti sumrek, nga mangitrabaho ti kinamaestro. Napanak nag-apply ti agro, iti agro, iti Burgos. Ngem kunanda, ti kayat mi agad physically fit. Gabuto makita da manong nemi nga pilayak. Iti napanak nag-apply, iti inak, nga nagraduarak di high school manong kunadamat kanyak, no vacancy. Aging ka, pinatas ko manong name iti nag-apply ti elementary, barbaring ko orange secondary education ti graduar ko. Nagbalinak nga substitute manong name iti Puyupuyan Elementary School. At daidin manong name talungan nakmi, kenilay, darayan kini Charlotte. Idi may destino ak manong name siya di Dilanis Elementary School. Dududwa ka mga susuro dito yung manong. Siya ti mga isuro ti grade 4, grade 5, grade 6. Kapanagraira idi manong name di kiti NPA kanakadayo dito yung eskwela ng inan-anusak. Ay nga manong name nga naitransferak kat nagsuruak sa jay kababaan elementary school iti susugaen pasukin. Nga dito yan manong name iti nangi-concentrateak iti panangisurok. Panangisakad ko iti panagbasa dagiti nagbaling nga 5 nga nakmi. Idagbasa ni Tikalin manong name kini Ryan kunada idi. Oh, patyamat nga mapagbasa data pila nga maestro dagiti anak na iti kolehyo. O manulat bayad kuma. Manumalat sweldo kuma ti may sa maestro. Ngayon di kita nga ba nakauyaw mi manong name kit isot nagbalin nga karit. Tap na di kasta kadagbalin nga agbaligyan agbalig amin digiti 5 nga anak mi. Papagayam tingkay nangigan ket sumagbanulaing nga paset ti lagip ti napalabas ni pagayam ti nga floor iti Ilocos Norte. Nga rin ti pagkasalitaan na papagayam ket iso tinapiling best letter of the third week iti bulan ti June. Iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025.
Babayan ka ni Reynaldo Ray Fiesta, iti Honolulu, Hawaii, kenti programa nga lagip tinapalabas, iti Action Radio, DCJC Lawag, Papagayam. Kahit ni Manong Yuan Nemi na ito, Nemi Ruiz, Nemesio Ruiz, host ti lagip tinapalabas. At kahit may nang ipakam mo, kagabot ni pakasaritaan ni Flor iti Ilocos Norte ket iso ti third week winner, intay to mangigan ti pakabuklan ti pakasaritaan na no apay nga iso itinangamak. Madamdama, haya, intay to ituloy. Nagpatinggaan na ket talaga nga nagbaling nga challenge ken ni Flor iti pananguyaw da ken kuana. Hana kano kamailan nga ikan tinaran niya nga masakbayan di kiti limang anak na itilikodan nga PWD suna nga may isa nga maestro katantay man no anantot resultana. Nangiganyo reto ipakasalitaan ni Flor di Friday itilagip tinapalabas sa Papagayam. So napili nga third week winner iti Centennial Award babayan kini Reynaldo Ray Fiesta. Nakahidlay yung palagip di kitay na nagdurakala premyo iti na ito yung programa tayo Papagayam. Kaya malaksid ka na weekly and monthly prizes at aguro-uray ka na kayo kadarakal nga premyo iti grand prizes. Grand winner, umawat iti 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Kaya may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Hindi ba naturayan nyo? No, dakita nga dumdungin ka nagbuibuya di video iti page ni parang Ray Fiesta Centennial Award page i-share yo, i-like yo sa aking agpahalo. Noon iti YouTube channel ni parang Ray iti pakabuyaan nyo iti na ito yung video iti Reynaldo Ray Fiesta Centennial Award YouTube channel. I-like yo, i-share yo ken nag-subscribe kayo no saan ka pa nga nakapag-subscribe. Di ba? Okay ba? Sige. No, iyawis ko iti pa nagsurat yo. True to life success story. Dagit isurat yo. I-computer yo sa isen iti email address nga nemiruiz@yahoo.com o saan ka nemiruiz@gmail.com. Balintakbot nga tawagan iti cellphone number 0949-876-7682. No, di yung mo, kaya interesado kayo, kaya siya ti mang-interview ka na kayo. Kasi ramidan di duma. Ni Flor, ti pakasalita ni Flor, kaya in-interview ka mismo. Yeah? Ayan, 0949-876-7682. Ituloy tayo papagayam istoryaan, dito yung pakasalitaan ni Flor. Kinapudno na, ti pamilya da Flor, kaya kasla dati ko na dang pamilya ti maestra kada maestro. Ngamin, pitoda nga kakabsat, di ba? Pitoda nga kakabsat. Ni Manang ng Helen, nagbaling nga maestra. Ni Florendo, o ni Flor, isumat kat maestro. Ni Diana, maestra. Ni Janet, maestra. Ken duat engineer nga anak na. Da civil engineer, ken mechanical engineer. Ni Mat Dante, nagsoldado. Irinto ta ni Rosario, damat dua nga anak na nga maestra. O, makita tayo? Maestro kada maestra ti pamilya na. Okay? Kahit dagiti karot anak na. Kasano? Kasano ko na tayo ni Flor nga nagbali na akarit keng kuwana. Ti pananguyo da keng kuwana. Kung na dagit, may isang maestro. Manula bayad ti manula ti swelot may isang maestro. Pilay pay. Kung na da ang nagbalin deta nga karit kaya Flor kenilay dagiti agasawa. Ngamin, tinauna nga nagdangan ni Kathleen, maestra, mangisusuro dita inak, pasukid. Engineer, ti asawa na, nga ni Engineer Albert Batuyong. Agtrabaho iti DPWH, dati inauna nga manugang ni na Flor kanilay. Dito may katlong anak da, nga ni Ryan, Seaman, sa ti asawa na, nga ni Ruda ket maestra. O, makita yun. Ni Charlotte ket ni Ronel ket manugang ni Flor, nga iso di porman met dati engineer nga manugang na. O, makita nyo. Ni Alice ket ni Brian, nurse damat dito nga trabaho sa Jai, Canada. Irinto ta ni Charmaine, awang pay pamilya na, may samat dito nga online seller. Kaya nga sawen, nagbaligi da amin, digiti anak, da Flor kenilay.
iti ligudan ti adu nga challenge kakabsat kagaya. Bale, 8 dagiti apu ko da. Sagdudwa dagiti upat nga anak da. Iso nga 8 ti apu ko da. Ket ni siya may lang ti aon pa'y asawa na. Nagretiro ni Flor iti panangisuro na sa Jacabubaan Elementary School iti 2021. Ket kabuta taltalon ti nariingan nga biyagda at the farm. Diretay farm na paggat mulmulaan da kapag taraknan ti baboy kalding kada dumamay sadyay naglikuan. Nga da ita iti pakakumingkuman da iti agdama papagkayan. Mapadasar sa rungkaran dagiti anak da, dagiti apuko da, manugang da sa daas squad da nga farm suda nga kasawa. Idi umay pimasyar ni Flora ket dahil tumanti pa kamay sa pakakita-aksan kung na dalugan na. Dalugan na. Okay? Dahil nga agayon kapasat, naimbaligyan nga makasalitaan ni Flor iti Ilocos Norte nga iso tinapili nga best letter of the third week iti bulan ti June. Nga ti pakasalitaan na may sa kadagiti pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the month of June ken para iti 6 grand finalists iti programa tayo. Nga lagip tinapalabas iti Reynaldo Rey Fiesta Sentencia Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Kablangon naman digiti kang kanan nga gi-share ati page ken YouTube ni Paring Ray, ni Eduardo Gonzales, ni Adri Yalin Estayo, Michelle Salvador, Norelin Perdido Tamalay, Esperanza Escobar, ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., Janet Cabuyada Wamin, ni Sel Lacuesta Kawili, ni Eddie Claro, Victoria Rebohio, Fatima Rabang, Teddy Rab, ni Rolando Valdez, Emelita Sera, Herald Marcos, ken kasama ten ken ni Wilma Gomez. Okay, pumakadak nga ro din. Hanggang ka iti sabalin tumanin nga video ngayon aramiden nga may upload ti page ken YouTube ni Paring Ray. Salamat po. See you. Karigli sumarsarunong nga video.